Mosoti. Obobo kai kai eh kai naki ere tata? Mbuya ande endugu tata. Naki ekenyoro kere? Ogwachaga tata okachia omochie omorabu tata endugu okenyara. Nogotema binto ebio omanyete chinsa chire omanyete tokoebisa egosori ime omonto okouga ng'a orambogete. Yaani Lakini nonye nigo mbire bobe. Eh, Kare bono bobe. kora rende ntigere agachae abwo. Agachae. Eh. Tata rikogosaba ebinto ebinene aye bono agachae ogosaba. Kwani echae nagosaba ng'a echae onye ng'a egekombe ekemo gose okong'e nonye nakaribu ng'ende ng'ing'ung'urure gochia maata. Karibu naende ta eh. Bono rigereria naende omonto omosacha okorera Lakini ng'a ase kora eng'encho iga, nagosabire kora erio. iga, korwa Eh. korwa moino amatanga nataka ndaika ndarora kemonto mwabo, amatanga nkorwa, takange kemonto arora mwabo kemonto, ngocha nde totirimboke mwarusia amache nabo okora nonye na ekerasi iga kia agachang'a. Tata gaki inche natiga. Ogatiga tata, aye otige, Rigereria ring'ana acha obobe otige. kogwesibia, nacha kogwesibia tata. Naki naki mosoti? Ke, buya sana. Tiga nagokwania. Baba, mbuya ore? Mbuya ande mbuya ande ombogo. Nkunere ende. Nagokwanire. Ebisiongo ebio. Asa ame Ng'a amina Nyasaye amina nakoroche. amina Eh. amina amina. Nachire, aye, agachaye rikunere nabo okonyora gose narire rende ondangerie. Ngokwana torae. Ombogo. Gosori aye ng'ora ng'ora ng'ora. Naki ore smart iga? Ke, smart ere? Naigwete nkwachiete etaoni. Ke, eh, etaoni nkorwa, Eh. nacha amatanga, Eh. mama omwabo naki bono mwamoroka omosubati oyo? Kang'ina eh. Oh, mama omwabo akang'ina, omanyete okoenda etaoni nabo okoeba amarieta. Onye etaoni chibesa nchire tari bo? Omanyete eh nkobitori tore, toroche bono lakini naki oroche? Mbuya ore mbuya ore hakika nabo ndoche ah, kweri egekuba giachakire komenta. Omobere ndoche, lakini neri ng'a na bono okwaba omoeng'e bagokoba omotambe, lakini mbuya ore mbuya ore, Lakini chinderero lakini nkwagenda. bweng'e omanyete tari borema mbura nomaete igo bono eh, Ensmart ore ekeene. Naki kwende mbuya ere. Orabwate inche ekenyoro mbuya gekong'ira, ekenyoro mbuya Amatoke gekong'ira. ndoche mbuya mokoria na Mbuya aki kemunto. mbuya, ng'ai bono ogochia tiga nakoboria ng'ai oroche. Nataka ndarora oyonde moino Ng'o? Kemunto. Tiga namang'ana a kemunto, rimwana riri, oria na omwana. Rimwana ri? Eh oyio riri ne rimwana. Tiga aye bono, lakini egento nkere natete komotebi amang'ana tware kogamba nere make igo iga. Igoro yake. Inche ngotebia bono tonya komenta. Saa ngapi Aye okoirana? omanyete nki ogokora igaa? Kwani tindi monto, Otabora ande onsi. tindi monto ngokwana nere. Nyakebe gekaru igaa kara. Mosoti, Mosoti. mosoti ngokoriginde, kwaigure? Sawa sawa ngokwana. Genda mm, otabora ande. Ngokoriginde chinsa. Mosoti. Naki Naki bono mosoti? Mbuya. Babore nie. Naye mbuya ore, ngai kwagorire tata? Baba nyorobiete karimbe aki. Kwani naki inde yaani? Mosoti ba, eh naki ekare korokwa? Banyiroka buna Black and white, yaani amburera. omacheti. Amburera banyiroka eye. Ekebwate yaani chikara buna ereini po. Wewe! Nabo igo? Hai mosoti. Tiga nagontebia Bono mono mosoti igo. inki mwegokora nao negesagane eke? Inche ntobwate kende ase twaumerana na nsa nere igo, kombori ng'ai ngochia namotebi mino ngocha gaki bono naende. Mosoti Mang'ana ngoche arachakire bo. ekwe nkong'aina buna nong'anchete, kumbe yaani tong'ancheti Kemunto mosoti. ningwanchete. Naende nane nare gocha korora omaete, otatiga koratiga, naigwe ng'a baba osoro mbasamberwe echikoni osoro akabwati ipo oyomwabo gochia amasambe gotora echae noro. Ee nagenda inche lakini bono, osoro inche narenge mang'ana nere, inche kwanza twatiganete kaaaare, inche mang'ana osoro yaya. Kwarenge mang'ana nere. Inche natete mang'ana aye by the way, ne- nere nere okandasimisire inche, inche natete mang'ana aye bono, osoro nonye na eyanga nkorora kwa buna nkobeka. Ah, Riria nagokania, nare gogokania omanye gontebia ng'a nere bwanchete Na boronge egasi boronge. yaye nokonya kondetera amatoke kera chinsa kera chinsa. Lakini bono, tiga bono kondombeka na amang'ana amange, tokware korang'erania torandose nonya na agaturungi iga, toranywe, narete amatoke iga Amatoke mbogete kwenda. hee, omosoti reta anga ndore. Tari komboria bag? Amatoke kai are. Tari nare ebag maate Igo kwa- ankombogorirania omosigo iga rende, Ii, tiga tochie amatoke aro koumorera karo, ekero tiga twaikire barore nyomba, eh? ekero gose ekero twaikire nyomba nari Bono tokoumora. nkoborie mosoti, noche ong'ire nyorobi? Nyorobi ah! Nyorobi Nyorobi. na inche nde nda ng'ende ororo na gochia naende nabeka. Tindaeti koirana oo bono iga, Eh. lakini aye ngoko nabo nkonywa amatobere nkagaa, ekenyoro aa torochi nang'e. Inche titaeti koenda aa ekenyoro kwanza iga abanto bagoteba buna aa ndabogete, ntaete iga Aya bono. ng'ende nindabeka chituki chiria chie chibarasi mono. Amabuta nari naruche aria bosongo ngocha kogorera ama ama korokwa ekarikiti onantie etuki, alafu okore ekwerende naki. Amatete, amatete Eh. nare naroche otiga aye iga buna amo tokorosia iga aye ebitata na ebisicha. Eeh. Nonye naroche etuka aria akobera amaya Bono akosaseri inki iga. rende otandetera. Bono omanyete konya ntoregwana gose ninkonyuome lakini Mosoti bono aye aye na omokora. next time ngocha gokoretera. Nochondetere? Eh, ngaki Tari ere. bono toraria amatoke aya na agaturungi Eh. mosoti. Eh.